brơi grăp hrơi mông. Hăng gah đĭ brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă. Yua sa tring krong ta kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Djŏp, năm djŏp tring yơh. Tơlơi pơrai ƀu thâo plih ôh. Tơlơi pơmĭn ngă sô hlŭn arăng ƀu thâo đuaĭ wih ôh. Ƀu thâo mơ̆n, ƀu thâo ƀuh đah ôh. Met wa anai pô đuaĭ tui Yuan. Ayŏng adơi dih thâo, thâo mĭn yơh. Ñu ngă bruă anai ƀu ƀuh djơ̆ ôh weh, ñu ngă tơ̆ng pơrai tơ̆ng ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta weh. Kăn mơ̆ mĭn lơi. Arăng mă čĕ, ih čang anai ngă bruă anai đơi anai. Kăn mơ̆ mdrŏng, ih čang ƀĕ mă čang dih dơ̆ng. Kăn mơ̆ đĭ kơ yar. Pơrai ƀing met, pơrai ƀing wa, pơdjai ayŏng adơi yơh. Laih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ nao mơ̆. Wơ̆t ƀu ngă hmam ti, wơ̆t ngă kiểm lâm, wơ̆t ngă bộ đội, ngă djŏp nong ta. Ngă bộ đội anŭn pơdjai ƀlai ti pĭ dŏng hĭ ñu anăk. Yă tròn kơ ƀôn phan anŭn. Wĭt pơ sang lĕ lĕ kơ djai laih anŭn, ƀu mơ̆ brơi pŏk ĕp, thâo ƀlai ti pĭ kơ wơ̆t anŭn. Thâo mă hĭ hơtai kơ wơ̆t anŭn. Anăk ƀôn sang ta mơ̆ hĭ lĕ, brơi mă mlei yơh ngă bruă prŏng chủ tịch. Pin thâo mă mlei, arăng pơƀuh tơ ñu lĕ mơ̆ brơi ƀôn sang ĕp anŭn. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ngă bruă prŏng čang kơnang lĕ, čang hmâo anŏ mơjang lĕ, hmâo anŏ djŏp nong ta tơnap anai dih anŭn brơi anŭn ngă djru brơi lĕ, ƀu hmâo ôh, jing hmâo pô anŭn yơh, ñu sĭ ƀôn sang sĭ yơh anŭn, yơh kơ pơtao anŭn. Ih ƀuh lŏn gah anŭn, čư̆ lông kơ lĕ, lŏn mơi dih anŭn, čư̆ lông, čư̆ čŭ, čư̆ hơgor anŭn, čư̆ sueng anŭn, mơi eo čư̆ sueng mơi eo. Đa lĕ čư̆ hơgor. Anai ngă lĕ, ñu ngă chủ tịch, mơ̆ng anai ngă arăng lui ñu, ih ƀuh ñu kĕ ƀiă lĕ, arăng păr arăng thuê lŏn ala dih. Thuê ala čư̆ dih. 50 năm, ih ƀuh kơ anŭn. Mơ̆ng mă ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơ̆ brơi. Tơ ñu thuê hĭ, ñu mơ̆ arăng rŭ ƀing ñu tơ hrơi. Wơ̆t mơ̆ng keh kal, mơ̆ng hrơi lăp dih. Wơ̆t lĕ ngă lŏn ala, arăng mă wĭt lŏn hma ih djŭ arăng, pơk sang arăng. Lăt lai nua tơ. Ƀing ñu mơsĕ anŭn mơ̆ arăng ngă ayŏng adơi ƀôn sang ah plơi pla. Wơ̆t ƀing ngă sô Yuan anai ngă lĕ. Arăng tui duah. Mơ̆ng phun truh ƀơi hrĕ, mơ̆ng hrĕ truh ƀơi ana, mơ̆ng ana truh ƀơi hla, ƀơi thian yơh. Arăng tleh ƀiă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lĕ mơak yơh, ih lĕ. Ih lĕ sương yơh, ih lĕ. Hơdip hăng Yuan thâo kơ mơjing. Hơdip hăng Yuan hmâo ƀañ ƀơ̆ng, dễ thương lĕ. Hơdip hăng Yuan hmâo dih đĭ. Dih đĭ mơ̆ lŏn ala ih rai, lŏn ala ih abih. Hlơi dŏ lŏn ala ih anai, ih hmâo mơ̆, đưm đă ră hlâo dih. Kơ brơi nao pơ să Jơl Kơm tơ anŭn. Mă hma ơi mơ̆k tơ anŭn. Hma ơi mơ̆k lĕ mă ƀiă dŏ anai, mĭ kheng dŏ. Anŭn hma mă hơjan kơ, hma mă mat kơ, hma ơi mă đĕč kơ, hma ƀing mă čŭ kơ, hma ƀing mă heng hơi. Kơ brơi ƀing ih abih bang pơ anŭn, ih thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan năm plơi anŭn hlơi sĭ. Mơ̆ čô kĕ yơh čreh pĕ ta. Hơi pơnah lĕ sĭ. Kơ anŭn ƀơi sang hră anŭn, ƀơi anŭn ƀơi wĭ ƀan hlơi sĭ. Lŏn ala hma mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ brơi ih grăp hrơi mơ̆. Yuan anai dŏ mă mrâo anai ngă sang să, sang să anŭn, sang công an anŭn. Tơ sai ƀăng dŏ anŭn lĕ kiểm lâm. Ngă tram tron ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ƀing ih. Anai Yuan lĕ, Yuan nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh Yuan anai pơrai, anai kơ jing tron. Anai akhan đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk Nôê. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Ƀuh. Jĕ mơak jĕ weh. Tŏh em năm pĕ lŏm mă taih, anai mơ̆. Năm pĕ anai, jĕ ñan jĕ yơh. Tŏh mă pơhlao, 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 hĭ anai anai. Yuan ngă kuan kơphê, ngă kuan anŏ ñao. Jai tơl ñan jai yơh, jai tơl ƀon jai yơh, jai tơl krah ba, ƀô̆ krah ƀon pơk sang jai yơh. Anŭn mơ̆ taih ayŏng adơi ƀôn sang. Hŏk yơh, ayŏng adơi, hŏk kơdŏk yơh. Dua tlâo tơ̆ng ayŏng adơi puă, ayŏng adơi mơthưr. Đa anŭn ƀuh jam hĭ mơi kơ mơ̆ anai. Mơi kơ dŏ lŏn Yuan hă. Mơi kơ mă hma Yuan hă. Mơi kơ krư̆ Yuan hă. Mơi kơ pơdjai ƀôn sang Yuan hă. Tơm čô ih ƀuh mơi lĕ. Yơh anŭn ih grot lĕ kơ xuyên tạc. Kích động rất nhiều, ih ƀuh yơh. Ih grot ƀuh mơ̆ kơ mă hma Yuan hă, ƀuh mơ̆ mă krư̆ Yuan hă, ƀuh mơ̆ kơ čăp ƀôn sang Yuan hă. Yuan anai dŏ krư̆ mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pơrai mơ̆ kơ, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ đưm đă hlâo kơ mơ̆ Yuan ôh. Ih grot kơ ƀuh mơ̆ lah, ƀôn sang thâo mơ̆ lah. Mơ̆ kơ tơmô tơm ngă kơ Yuan ôh. Yuan anai dŏ pơnăm mĕ ma tŭn ayăm kơ phe brơi lŏn. Mơ̆ anai dŏ mơak mơñai lĕ. Thâo brơi ƀơ̆ng huă thâo huĭ pŭ kơ ta mơnuih ƀơi lŏn ala lĕ. Ƀu thâo krăl ôh kơ Yuan tơblư̆ wĭt. Pơdjai hĭ ƀing met wa thâo kơđi. Pơdjai hĭ ƀing met wa thâo rơgơi kơhnâo. Lĕ ngă jŏng adơi hăng ñu, ñu tla hĭ jrao. Ngă lu dră mơta mơkă mơkŏn yơh. Brơi mă ayŏng adơi pơkĭ kĕt tơ̆n. Pơkĭ, pơkĭ brơi anăn. Ñu hlơi pơkĭ, Yuan pơkĭ mơ̆ gơ̆ ƀuh tơtĕ mơ̆ gơ̆ ayŏng adơi. Mơ̆ ƀu thâo kĭ yơh kơ, ƀu thâo hră, ƀu thâo kĭ yơh lah. Đôč pơtơngan kơ pơtôt. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi ngă anŭn. Yuan klei anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng mơi gơ̆ hlâo anŭn hŏ. Pơtruh hĭ anai dơ̆ng yơh. Mă ƀôn sang yơh, ƀing tơđet yơh. Krao ƀôn sang anai jơnum anŭn, krao pơ jep tơm boh sa tơ, boh sang lu, jep lu anŭn ƀă brơi anŭn pơčah yơh. Yua ƀing ih khoi anŭn, yua ƀing ih kriu anŭn. Mă ƀing ih thuen anŭn gah anŭn ƀing ƀôn sang ƀơi klŏng ih lăng yơh, Yuan tơmô ngă anŭn ñu hơm tai čơkăn. Ƀu hmâo soh lĕ soh mơ̆. Ih ƀuh yơh phak mă prăk ƀơ̆ng čĕk tông ten. Ñu anai ñu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Laih hrăp gah anŭn đu mông 8, 9 yơ, 10 yơ anŭn. Rơlem djuai anŭn. Yuan anai djă prăk. Ñu anai ngă wĭt sang anŭn mơ̆ anăk kreh koh lăp lŏm mơ̆ anăk tĕ pơ sang mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi pơgrăp hrơi grăp mông ƀu thâo plih, ƀu thâo mưn, ƀu thâo huĭ yơh. Ƀu thâo ĕp tui yơh kơ bruă Yuan hrơi anai. Yuan čut čor kơ bruă anai. Hrơi mơgi dơ̆ng, Yuan lĕ bruă kơ ngă bruă anai, bruă anŭn, nao pơ anai, nao pơ adih. Kăn thâo ƀuh lơi, kăn thâo hmâo tơlơi pơmĭn lơi. Lĕ đại học lĕ kơ dlô, lĕ lớp 12 lĕ kơ dlô. Lĕ thâo gơi kơ nao lĕ, tui ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui anai kơ mjing bruă kơ plơi pla anŭn. Kĭ brơi Yuan mŭt abih ƀơi anŭn mơ̆ phă lŏn ala, phă kơyâo pơtâo, phă čroh hnoh, mă čoh, mă djŏp mơnơ̆ng ta sĭ thuê lŏn. Mơ̆ng ƀơi anŭn Krông Pa anŭn truh ƀơi anŭn, kơ brơi brơi ƀing pơtring kơ anŭn ka ƀơi anai, čư̆ čing čư̆ sô dih. Kơ anai abih ayŏng adơi ƀôn sang. Trŭn anai, lĕ, ñu lĕ. Ƀơi anai tơgĕt ôh. Anai Yuan ngă anai mơ̆n lĕ. Yuan pla abih kơyâo ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn Yuan hă, ih ƀuh hă. Ƀing Yuan mơ̆ lŏn, ƀing Yuan pô anŭn mơ̆n lĕ. Ih ƀu thâo ƀuh ôh, čư̆ čing, čư̆ sô, čư̆ dliê ya, ih ka ƀu nao ôh. Kâo kơ đĭ djăp čư̆ djăp seng ih, ayŏng adơi ƀôn sang, lŏn ƀôn tring, lŏn ƀôn hơt, ih ƀu nao abih yơh. Ih lăng ƀu čư̆ ih dih hŏ, ƀu đăm lĕ ƀôn kơ, djăp hrơi rĭm hrơi rĭm mông kơ yua mơ̆n. Kâo brơi brơi kơ ih mơ̆n. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, Yuan kăn mơ̆ lơi ƀôn tring ƀôn hơt anŭn. Kâo kơ hơdip pran hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kâo tiam, mơ̆ng kâo đet tih. Tơ anai anai gah lĕ. Yuan dŏ djăp, pơklŏng djăp ƀơi lan yơh. Ngă hĭ sang hră lĕ Yuan anai dŏ hơdip čai ƀing anŭn anai yơh. Pơrai ayŏng adơi đa nao ƀing Jơng, Đồng Nai, ƀing Phước. Anŭn ƀơi anŭn lĕ, čư̆ seng kreng pơtao, Yuan anai tơm ta phă pơtao, phă pơtao, mă tlung ană tơne, tlung ană keo, ană djăp mơnơ̆ng ta keo kañ, tlung abih yơh. Čơm dŭ đuaĭ yơh, hlơi phă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi tuyên truyền anŭn, hlơi kích động anŭn. Ƀing ngă bruă pơsă, ană Jrai ƀe anŭn kĭ brơi Yuan dŏ pran anŭn, ƀing ñu anŭn kích động anŭn. Ñu mlâo kơ anŭn ñu lĕ kơ mơi kơ kích động, hăng mơi kơ kích, hăng mơi kích động lĕ. Ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơi mă lŏn Yuan hă, mơi pơdjai Yuan, mơi krư̆ Yuan hă. Mơi dŏ mah ñu hơi dŏ rơmô kơbao ñu hă, mơi lĕ mơi chống đối nhà nước anŭn hă. Ih ƀu stang mơi, ƀu phao mơi hă, ƀu hmâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi kơ thâo huĭ pô kơ Ơi Adai, kơ jơnum Ơi Adai. Lĕ kơ tuyên truyền, hăng tuyên truyền. Ih ƀuh mơ̆n. Yua ƀing anŏ mah mač anŭn wơ̆t, kơ mah mač anŭn ih ƀuh yơh. Anŭn thâo gong kơ, thâo anŏ hră pơhiăp mơ̆ kơ, hră adoh mơ̆ kơ. Anŭn anŏ tuyên truyền hă, anŏ kích động hă. Lĕ anŭn anai ngă lĕ, dơ̆ng arăng pơdjai ñu hơi yơh. Lĕ anŭn mah mač kơ, mah kê kơ anŭn ƀuh Yuan pơdư hĭ. Lŏt anai plei pơdư yơh ngă bruă pơsă lĕ bruă prŏng lĕ. Yuan pơpưh pơpăt hĭ kơ luč tơpôč yơh, ƀing đaŏ ăn mơsĕ mơ̆n. Yuan pơpưh nao anai, bru anai, pơpưh nao anŭn, anŭn ƀuh. Tơklông ñu ča, tơklông ñu ča tơlĕ, tơklông tŏk pô ta. Yuan plư mplač hĭ, lĕ put phe ƀu yơh, thâo krăn ta pô hlơi dơ̆ng či. Ta mơnuih pô lŏn ala, ayŏng adơi met wa kăn ƀuh lơi ta. Yuan lĕ prŏng ngă, prŏng ngă mục sư ngă adih, tơ ƀuh ƀơ̆ng kiăng tơ kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Ƀôn sang čŏk hĕ, ta ƀôn sang lŏn ning kăl pa, hĕ kăl mơ̆n. Čŏk kơ tơlơi ruă duam, tơlơi lum ta, drơi lan yơh. Kăn mơ̆n kơ năng lơi ta. Wơ̆t ngă jơnum lĕ anai lĕ anŭn anŭn gŏp prăk ƀing Yuan mơ̆ yă. Ƀing Yuan mơ̆ git gai. Ngă nao lĕ đa kông yă tơ kơ tring kơ adih anŭn. Anŏ brơi anŏ ih Kơ ƀôn hiu anŭn ngă prŏng yơh, ngă prŏng, anai trŭn anŭn mơ̆n, anŭn kơ mjing brơi kơ plơi pla mơ̆n, anŭn hmâo lĕ. Anŭn ƀuh lŏn e, lŏn anŭn, lŏn sat, Yuan mă ƀă abih yơh. Ƀuh yơh sa lŏn, anŭn či tơrơm anŭn tơnap mơ̆n anai yơh ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ dŏ pơ čar Thái Lan, mơ̆ kơ dŏ pơ adih anŭn, yơh mơ̆ gơ̆m thơr đưm đă ră hlâo hă, ƀuh hă, mơ̆ lĕ mơ̆ kơ kĕk đŏng hă. Tơ anai mơ̆ gơ̆ đuaĭ anai mơ̆ gơ̆m thơr yơh, ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ala mơ̆ gơ̆. Kơnơ̆ng djuai mơ̆ gơ̆, ƀôn sang mơ̆ gơ̆. Anih anŏng mơ̆ gơ̆. Yua anih anŏng Yuan anŭn, mơ̆ng Hà Nội dih Yuan. Yuan mơ̆ lŏn ala pơ anŭn ôh. Yuan nao pơrai, Yuan nao phă, Yuan nao tuyên truyền, Yuan nao kẻ xâm lược, xâm lăng lŏn ala lŏn hmai yơh mơ̆ gơ̆. Anŭn mơ̆ gơ̆m thơr ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tuyên truyền, hơdôm čô mơ̆ gơ̆ nao ngă kơ Yuan. Mơ̆ hơdôm čô mơ̆ gơ̆ nao krư̆ Yuan. Ih ƀuh mơ̆ sang krư̆ anăk Đêga hă. Ih ƀuh mơ̆ sang krư̆ ƀing đaŏ hă. Ih ƀuh mơ̆ sang ƀing đaŏ hă. Ih lĕ ƀai anŭn hă. Ƀing Trung Quốc nao phă, nao ngă anŭn, yua ƀơ̆ng gơ̆ kơdŏng wơ̆t anŭn. Yua ƀơ̆ng nao ngă anŭn. Ih nao mgang rơp lĕ. Yua ngă ƀing đaŏ kơ lĕ, kơ ƀôn sang kơ lĕ. Yuan brơi brơi hră nao bia nao mơ̆. Ƀu thâo ƀuh ôh, pơ anăp ƀôn sang ta. Kăn thâo lĕ lơi, tơ ƀuh tơlơi soh ƀôn adih. Nao hma, čơlan nao ƀơ̆ng pơ sang, kơ ŭn nŭ, lăng anăk. Anăk anai, tơm anŭn đôč kơ ƀuh anăk Jrai ƀe ta, anŭn anăk Jrai ta ƀe ta mơ̆. Yua anŭn dŏ abih lŏn ala thuê abih lŏn hma ih djuh ta. Ta thâo ƀuh yơh. Tơl anai mơ̆ gơ̆p thâo grăp hrơi grăp mông brơi kơ ƀôn sang ƀuh, brơi kơ ƀôn sang thâo, brơi kơ ayŏng adơi ta thâo đuaĭ weh, thâo đuaĭ răng. Mơ̆ng anai kâo lŏ abih mông ayŏng adơi ta kah phe.